O arung, Kibuba dang asenoki tendi arung. Asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi odi arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa ket nung alima tarokdak lir. Tenem kolaktemjia pa meyong. Tzüyim pa meyong, kechiaser pai aji yanglu. Kechiaser pa ket agi ali takongji yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen teyanglur Kibuba madang asenoki apudakdi. Kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pai mesüba purtem, aser pa meyong santem. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajang. Good morning, tamasa. Good morning. Kanga tsünger. Temeshi amungnü tepela anogo, ani süngzük anogo, tebilemtsü khuret balala bener mena litsü südi. Tenüngsang tetushi ken dena temulungjang nung mena litsü südi. Khrista külemertem ajak pela agizüker, nenok ajak den asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper, aser maneni dang asenoki mapang tatsüka iba temeshi kilembok nung mokrongma mener, sengjema mener, Kibuba külemdang Tsüngrem nungi temoatsü agizüker aotsü sarasadema mendeni ta tamasa ayongzüker. Asenoki iba tekülem ya tenzüka ano telok ken ka tenzü. Telok ken number 60, Khrista aser arogo asoshi ta asübaji, aji ser külen noktaka dang atadang asenoki Tamang Tenangzükba ta asüba tapak ka nung lir, page 1 nung aji noktaker dang aji asenoki iba tenangzükbaji agitsü. Lapokra bangla asenok ajak noktaker choir master bai aniar tenzü. nung tenangzükbaji külemi azüngtsü, Affirmation of Faith. Anüng aser ali yanglusang. Takoksang Tebu Tsüngrem dak ni amanger. Aser pa ajaso chir, asen Kibuba Yisu Khrista, shiba Tanela Temeshi agi mashisakümtsü, tasüngtet ayir Mari aso, Pontia Pilate kübok timtem, kangki nung meta, asü aser arem. Pa asüyimi alu, tasem nü pa tasü nungi shia aru, pa kotaki atu, aser Tsüngrem Tebu takoksang tajiji nung mena lir. Yang nungjagi pai akümlir aser tasür o bendangi arutsü. Ni Tanela Temeshi arogo dak amanger, temeshipur longjemba, temenen tatokba, temang tanaben shia aruba, aser tatem makaba taküm dak ni amanger. Amen. Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenoki iba tekülem mapangji akiyonga aodang, Tsüngrem nungi leniba aser temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, iba sentong rangben Tsüngrem nem bendanga agüja sarasademtsü asoshi yangi Dr. Sako pa dang asüngdanger. Sentong sarasademdi. Temeimba Tsüngrem, ne taochi nung süra, nai onok kümzüka nir. Ne taochi nung Kibuba iba küm onok atenden süda, January nungi tenzüka jaja yonga arudang, tanü ita pungububa May ita tatembangbuba temeshi anogo amungnü onok nem nisung shia nem moaja yagi koinaka ne Tanela Temeshi kidangi ani arogo, ya ne taochi aser nai kümzükba len aliba ta onoki ne tenüngsanger. O Tsüngrem, onoki iba amaji jaja arudang, tashi mai taküm nem asünungji nai makintsüsa, nai mamulungba nung aika na dang onoki meteta aser memeteti inyaka arogo, Kibuba ne tenüng nung onoki ne dang tatok meshir, Yisu nai onok ajak nem tatok ajangma. Temeimba Tsüngrem, onokbo yamai pelateba yagi aru agi sadok sadoka na külemer, saka külem amangba nüburtem ainaka temang timtem ajanga hospital balala nung aser pei pei kidang taneptsü agina lir, nünga lir Kibuba nai parnok den kasa temeimi tang mapang parnok den jembiang, aser nai taneptsüba yokangma ta sarasademer. O temeimba Tsüngrem, iba arogo nungi ainaka jaka balala iwagi ne kuli südagi, tang mapang onoki parnok asoshi bilemteter. Balaka koba Ao Theological Conference, Association Conference koba Longküm Imtiba nung lidagi, Tsüngrem nai kecha timtem situation tsüngsang mapang tamajungba kecha tenoksangsü makai dang alir arudagi ta imlar. Tanü tatemaba nungji balaka nai parnok amshiang, nai ne taochi parnok nem maküplokjang aser iba ajanga ozü Aortem, ne tenzükba nüburtem, bendanga agütsüba nüburtem parnoki tali tajungba nung angateta ne kuli meimchir dangi abentsüsa Yisu nai moajang ta sarasademer. O Tsüngrem, yagi iba arogo kübok nung fellowship balala nung kasa mapang onoki na külemer, kasa temeim taochi kodaker tanela leniba ajunga den nai tenang aser len aniangma. Balaka tanü iba Duncan Fellowship nung tang nungi tenzüker onoki ne Tanela Temeshi o aser ken ajanga onoki ano kechi agisa na tushidir na külemdir, atangji nung külemtettsü nai onok den tali tatema tenangma. Ano balaka shiba ne tenzükeri ne o onok dangi lemsatsü asoshi renema kar, Kibuba nai pa temaba ya jungketer, nai amshiba ajanga yagi seneba aliba nübur tamajunga temoatsü ngura otsüsa, ne taochi meshir, tang nungi tenzüker iba sentep tatembang kati maru tashi, ne taochi nung dang aliang ni ta ajunga ne kübok nung tokja sarasademer, ya ajak Oba nai kechi koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Kanga dang pelar, tang mapang nung asenoki tenlaba mapangji agitsü, anungji iba tenla meshiteta sarasademtsü asoshi yangi asen sanaker Reverend Kika nem mapangji agütsür. Telok ajaki shilem agia ken ka dangdi. Ken züngdangba 162, 162. Na temoatsü ayonga sü, ne dak Tsüngrem yim yim tarma. Kümzüka indang shitak ima, pa tenzüktsü renema lirma. Ni temoatsü ayong kümdakja, ni temoatsü ayong kümdakja, ni dang agia mapa moaja, ni temoatsü ayong kümdakja. Na temoatsü ayonga sü, samartem indang bilemdarma. Kangki nung asüba Khrista indang, nemzüba purtem dang shidarma. Ni temoatsü ayong kümdakja, ni temoatsü ayong kümdakja, ni dang agia mapa moaja, ni temoatsü ayong kümdakja. Na temoatsü ayonga sü, nai tetiba indang jembirma. Menen nung samaya lirtem ta, teküm tenu nai shiyongma. Ni temoatsü ayong kümdakja, ni temoatsü ayong kümdakja, Ajak nokdaka tadang, ni sarasademtsü, nokdaka tadi. Teloki temulung jang nung sarasadema tadang, ni sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, ne temeshi tela kidangi, ter shilem, telatem, nai bener arung ta, ne o nung nai ozüng agütsü nungji, tamang agi sarasadema, amang paburtemi, ne tekülem daki, ne o atalokja bener arogo. O Kibuba, tetelartem ajak nai moajangma. Arishi agüjang, parnoki telaba dak nung ano temloker noklang mia Kibuba nai parnok nem moajang. O Tsüngrem, Dimapur Ao arogo nung, nai moatsüba telatem nung, ter shilem nung, teleni maoba, tesamaba, tangar tekaitba, kecha malitsü. Tanü koda ne tekünzükba yuja lir, yamaji Oba, nai iba Dimapur Ao arogo tela sempong, ne wadang asoshi ano maneni, talubo sadang moajang. Onok ket nung alidang, Mokokchung jenti agi ketdang sa alitsü akok. Saka Kibuba ne sentia jagi meshitetjang. Aser ne sentsüwangshi asoshi nai apensa kümdakjang. Nai moatsü nung, ne tenüngsanga, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer majunga, nai mulungba madang sang. Amen. Ajak amentsü. Asenoki tang ken tajung ka angashitsü, anungji Mr. Temjenwati pa nem mapangji agütsür. Tsüngrem dang ola tashi tulu agi, na ya yimtenang, ayanga shitsüsa maneni, nai ken tenlokjang, ne tajungtiba sempet bener, pa sülen nai anitakang, Kibuba taoji, ne taküm nung pa agizükogo ma, pa dang shia, pai langzütsü, pai mulunga, pai na ajar. Tsüngremer wadang nungji koda na ya pa tenzükteter, pa oji tanelai mulungba nung pa den jajang, ne tejangraba mapa masü, pai jembiba o angangma, Kibuba shinung matalok dang yongi, renem atukang, pa sangang, pa tushiang, pa ken Alima nung ken atentsü aser angatsüji quartet ya tajungtiba lir. Kanga junga dang atenba atema Tsüngrem tenüng asanger. Maneni dang nenok taküm sempet Tsüngremi ajungketa pa sentsüwangshi asoshi amshiang ta aji arogopuri sarasademtsür. Asenoki mapang tatsük atema Tsüngrem o dangi meyipdi. Tanep Tsüngrem o ka lemsateptsü asoshi shimtetba laiji, Tasen Lai nungi asenoki agitsü. Osang Tajung Luk tapu 7, 1 nungi 10 tashi. Gospel according to Saint Luke, chapter 7, verses beginning from 1 till 10. Ibaji asenoki Mati nunga angutsü, saka timba ka Luk pa ya asenoki amshitsü. Yamai azünger, nisungtemi angashia, pai o ajak jembimar külen, pai Kapernaumi ai. Tang noklang madak kibur ka, pai meimba kilir ka shiranga tasür dang liasü. Kodang pai Yisu indang angashi, Yihuda nunger tamburtem pa dangi odakja, pei kilir kümzüktsü arung ta mepishi. Aser kodang parnoki Yisu dangi aru, parnoki pa dang kanga mepishia ashi, nai pa asoshi ya inyaktsü tetemsü. Kechiaser pai ozü kin meimer, aser pai ozü sinagog yanglutsüogo. Aser Yisui parnok den ao, ano pa kidang nungi talangka moi alidang, noklang madak kiburi tembartem yoka pa dang ashi, Kibuba, na timtetem kechiaser na kü kilemboki aitsü kü dak malang, mesüra ni ne dangi arutsü malang ta ni bilemer. Saka oji dang shiang aser kü kilirji anepatoktsü. Kechiaser kü kübok temerangertem yur nia pangdak aliba nisung ka lir, aser ni ka dang ashir oang, aser pai aor, aser ano tangar ka dang ashir arung, aser pai arur, aser kü kilir dang ashir ya inyakang, aser pai aji inyaker. Aser kodang Yisui ya angashi, pai pa dangji süngmang aser meyiper pa sülen anidakba telokti dang ashi, Ni nenok dang shidi, Israel pur rongnung asüng iba ama tamang tulu ni munguka. Aser kodang teyokertem kidangi meyipa aru, kilir sangji aneper angu. Tsüngremi asenok ajak maneni dang moajang, asenok den ojang kati sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tanep nai tesentepertem ajak moatsütsü ta tamang tulu nung yongya süta amener. Ne Tanela Temeshi yoka onok ajak semdanga onok mulungjang shia nung Oba nai kongshia jembiang mano ta iba mapang tatsüka ya ne kübok nung bendanga yutsür, nai teti koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Alima nung meimchirtem ajak ya asen yari khuret timtem bena lir. Tanurtema parnok yari tebilemtsü bena lirko. Tanur tila dena, toilet ya aotsüba, urine ya aotsüba dena parnok sasa makokerji to, tsürabur dang aji ashitsü. Tasünungji iba ama tension aji example tila ka ashirba. Tera ina atuba school nung tanurtema parnok yari khuret bena lir. Aibensa tsürabur danga mashiba khurettem tanurtemi bena lir. Tesayuri merenshiba, metemeri mezüngmeshiba nunger asüyonga, tsüraburtema, lanurtema, asenok ajak khuret abenertem dang ako. Saka asenoki taküm nung item khuretji koktettsüsa, masünungbo bentettsüsa, tashi agütsüsangji asenoki jangjar mejangjar iba temulungjang nungji yudaktsüner. Yangi C.S. Lewis ta ser asenoki angashia aliba nisung ka asütsü aikati. British nunger kaket zülur aser lay theologian. Pai o ashiba ka ni ashitsü, ibaji temulungjang nung yuer külen asenoki Tsüngrem oji metemdanga aotsü merangtsü. Kangasa sayutsüngertemi amshiba o ka lir. God whispers to us in our pleasures, tar. Asenok pela lidang, jangratema lidang, Tsüngremi asenok den milungi jembir, tanemi jembir. Speaks to us in our consciences. Asenok mulung sentsü den pai jembir Tsüngremi. But shouts in our pains. Asenok timtema alidang pai ayimoktsür. Pai ayimoktsür. Tsüngremi ayimoktsür. Asenok timtema alidang. It is his megaphone to rouse a deaf world, ta ashir. Megaphone ta asüba ta asenoki meteta lir to. Mic ama ka ita bener, jangjan nungbo asen mission director ba gari nung ka lir. Ta ibaji odang microphone ama ka, aji gari nunger nung aji osang nunger agüja, information nunger agüja sentsüba. It is his megaphone to rouse a deaf world. Tenarong tajak alima ka ajung mesütsü. Mesütsü atema ibaji, iba timtem tushitemji, Tsüngremi megaphone ama amshir ta C.S. Lewis ya ashir. Timtem jenti lir ko asenoka. Aser fellowship ajak nung, aji asenoki kanga junga, aji study sao nungbo shirangertem ya tasüng lir ko. Temangshi nung timtem bener alirtem ya. Cancer ata, diabetes ata, aser odang doctortem ya meshitetba timtem ata nguya ngushi. Na pela meliteter. Roman yimli nung lenir sanger kilir ji shiranga liasü. Tasür dang liasü. Aji Luk nungbo tokimra agi shiranger ta liasü, zülua lir aji. Saka nisungbaji shiranga liasü. Pa timtem tushi takangshiji ulura. Iba ajanga lenir sangji dena timatem. Khuret tulu liasü pa atema. Kidang shiranger ka li nungbo ano palurtemji khuret alir asüngdo. Saka yangi kilir ta zülua lir, saka lai nung zülua alibaji, iba lenir sang yagi kilir sang ya kangasa meim, anungji pa tim atembaji lenir sangjia kasa kongshia tim atemba ama ka asü. Pa timtem tashidakji ulura, aser iba jagi lenir sangdakji kongshi, it touched him. Aser pa khuretji ulura liasü. Aser kodang pai Yisu indang angashi, pai Yihuda nunger tamburtem Yisu dangi yok ta lai nungji zülua lirji. Kechiba ta süra iba lenir sang ya Gentile asü, Yihuda nunger masü, bendanger asü. Anungji, pai pa sasa wer külen Yisuji ajuruba dang nungibo, Yihuda nunger tamburtemji yoker külen, parnok jagi Yisuji ajurua khuretji lemsatepba nung Yisui takizüktetba asütsü, tepelaba asütsü, ta ser tangatetba nung yoka ta shir. Yamaji, par kilir sang aser iba lenir sang indang khuretji parnoki bener ao. Yihuda nunger tamburtemi kodang Yisu ajuru, parnoki Yisu dang kanga mepishia ashi. Ni laitang azüngba do, tongmelang agi ita ken brief sa alutsü, ta ser külen points, tetuyuba, asem pezüji ka tatsüka lemsateper tatem asütsü. Yisu dang kanga mepishi aser ashi, nai pa asoshi ya inyaktsü tetemsü. Yisu, nai iba lenir sanger kilir sangji aneptsütsü, aser iba lenir sangba indang khuretji nai pongdoktsütsü kangasa temsa lir. Kechiba ta süra ozü kin ya pai kanga meimer. Aser ozü synagogue dena pai yanglutsüogo. Synagogue ji Yihuda nunger tekülem kidak. Anungji, ozü tenla ki dena, tekülem ki dena pai yanglutsüogo ta shi. Asenok aikati yamala tangatetba bener Yisu dangi aotsü meranger. Yisu semdangtsü meranger. Ni mapa tajung inyakogo. Na, nai mulungba ama ni liogo. Nai mulungba akineba ama ni agütsüogo, tenlaogo, yariogo, sürabang Tsüngrem kechiba, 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 iba timtem tashidak khuret ya kü nem agütsür ta asüba tangatetba bener Tsüngrem dangi aoba aika sa lir. Saka adianutem, asen sarasademia, kodang idakji amendaker Tsüngrem tsüngdangi bener odi, Kibubai mepelatsü. Kibubai mepelatsü. Ni inyakba nung Tsüngrem nungi meyipa ka kasaji yimla nungbo Kibubai magizüktsü. Pa ya bendanger asü, pa ya Gentile asü, pa ya Roman yimli nung lenir ka asü, saka ashiba agi pai Abraham, Isaac aser Jacob-er Tsüngremtsütsü tera meyipa aoba temaitsü lir ta pai synagogue nunger yanglubaji, ibaji sign sayur ta shir. Mati iba lenir ya pa sasa arua agi Yisu ajuru ta zülua lir. Luk kibo pa ya deputation nung yok, mesüra aru nungloktsüba mapa ta zülua lir. Aji odang mangmangdaktsütsüba atema masü saka tezülur, tezülu yim balala agi aruba indang odang ashirba dang mangatet yonga kecha masü. Anabonglaji shidak ta ashir. Kechiba ta süra pai osang benertem yoka süngdo Yisu dangi. Aji sür külen anosa pai parnok sülendo oa Yisu dendo pai o nunger jembiba asenoki angur. Yihuda nunger tamburtemi Yisu dang kechi kümala o ka ashi lenir sangi memetet. Lenir sangi memetet. Saka pai paji, lenir sangji, niji, ni kechi kümala nisung ka, aji ni Yisu nem metetdaktsütsü. I will tell everything about me to Jesus, ta sür wer külen pai Yisuji ajuru. Gentile ta asüba ya, bendanger ta asüba ya, iba dak ya aika sendaktepa lirko, saka tanübo rasabo ajakbo maotsü. Pai ajemalua, pa sasa wer Yisuji ajuruba asenoki azünger. Ano pai ashiba o kaji, na kü kilemboki aitsü kü dak malang, ta zülua lirji. Mesüra ni ne dangi arutsü malang. Oji dang nai shiang. Just speak the word, ta iba lenir sangi Yisu dang ashir. I don't deserve to have you in my house. I don't deserve to come and meet you. Just speak the word. My servant will be healed. My problems will be gone, ta asüba. Ajemaluba dang masü, saka pa tamang jenjang sayuba ta kaket zülurtemi ashir. Aser ashiba agi, Laishiba nung yamala tamang sayuba indang ya tanga aika den metemdanga mali. Laishiba nung iba lenir sang indang tamang indang koba sayua lir, iba ya tanga tamang aika den metemdanga mali ta shia lir. Pa pangdak nung tashi tulu amshiba lenir ka asü. Kaisar nungi anguba, Caesar nungi anguba tashi tulu bener aliba lenir ka asü. Saka iba tashi jagi pa khuret timtem bener mutet, pa mekümzüktet. Tamanger ka asoshi tashi pangdak lenmang ajakji Khrista kangki aser Kibuba nungi dang lirko. Asenok tamanger den aliba tashi, Khristai agütsüba tashi, Khristai agütsüba power pangdakji nisung madak benshitsüba tashi pangdak ka agütsü masü ta laishirtemi ashir. Saka sa temenen anema amshitsüba Tanela Temeshi agütsüba tashi. Lai nung zülua lir, pai ashiba otem angashidang Yisuji kanga süngmang, süngmang. Ni lenir ka, ni lenir ka, ni ashiba ozüng agütsüba ajak nisungtemi benshir tashi angar. Saka Kibuba dangi arua süngdo. Yisu süngmang aser tatemsa kilir sangji aneper angu parnok meyipa aodang. Mezüng nung, tetuyuba ka yamai agütsüner, points ka, first point. Asenok taküm nung tim tiyarirji shiba asenok ya jangjar mejangja. Tim tiyarir jangjaba takümtem masü masü. Are you certain about the help from whom it comes to us? Koba nungi asenok asoshi teyari tulutibaji arur asenoki meteta lir sü mali. Ni asüngdangner. Lenir sangi kodang Yisu indang angashi, pai teyari temeshi yok. Kechiba ta süra pai Yisu jagi dang paji yaritettsü ta meteta liasü. Metemer kar ajurudang yamai sa ashir. Yisui yaritsü tabo metetargo, saka mamangtetar ja ta asüba. Tsüngremi yaritsü tabo metetargo, saka mamangtetar ja. Anungji, ne temulungjang kechi nung lir ta asüngdanger ni, yangi lir dar. Ta nai angur mangur, ta asünung mangur ji do na. Azü angur mangur, mangur. Ta asünung ibaji nai yangi lir tabaji amanger südi, ta nung hao dar. Ta kasaji sangma. Yisu dakji amangangma. Asenoki meimlaba lenmang nungi pai mapa inyaktsü koda asübaji amangangma ta sa shir toktsür. Tenüngsang Ken 121, tokong 2 nung yamai zülua lir, kü teyari Kibuba nungi arur, shibai anüng aser alima yanglu. Par kilir sang timtem jagi lenir sangji kangasa timtemdaktsü. Khuret ulura, temulung shiranger, temulung shiranger. Asenok ya, alima nung alidang ya, office nüngdak atema file ka process asütsü ta asünungbo, mapa ka bushitsü ta asünungbo. Na, college nung admission agitsü atema form ka agizüker, asenoki fill up sür, sign tem dongdong takar süngdo. Shibai sign asünungbo, ibaji process asütsü, iba nisungji bushia wargo ya, mashi mashi nisungi sign sür aoba nungjibo takok mangur. Anungji, asenoki temang nung shilu manem timtem balala bener aibensa alir. Khuret ta arur ko ya. Chirnurtemi bena arur. Chirnurtem asoshia tsüraburtemi bena arur. Kinungtsü kinungpo ya bena arur. Metemertem ya khuret bena arutsür. Aibensa, Kibuba, kechiba, koda asü, ta asüba tasüngdangba arur. Nisung sa süngdo. Temang nung timtem alidang, doctor daka temulung melemidang aibensa, jaduwala dangi aoba asenoki otsütema angashir. Temang shi nung taneptsü angubaji, temang shi nung taneptsü angubaji kanga asenok asoshi tepelatsü ka lir. Saka kü mulungjang nung kanga kongshibaji, shi temang nung taneptsü ngur külen tanela nung sama nungbo koda asütsü. Physically naji heal sür külen spiritually naji mulumi ao nungbo, Kibubai magizüktsüsa ne taküm jali nungbo, jenjang jali nungbo koda asütsü. Tanela nung taneptsü angubaji tulutiba masü na ta ni asüngdangner. Aser ibaji Khrista ajanga dang agütsütettsüogo. Kangki ajanga dang arutsüogo. Kibuba lemawer kecha makago. Shiba na yaritettsü, shibai na kümzüktettsü, nai jangjar ma. Noklang madak kibur sangi pa yaritetsangji Yisu. Kibubai ni yaritettsü ta asüba, jangjaba, metetba ama, asenokia metetar asü masü ta ni odang iba o kaji lemsatepner. Tanabuba nung, asenoki Kibubai dang yaritettsü ta asübaji jangjaba dang masü, saka tanabuba nung, nijai ajurutsüji kangasa tongtibang. Personal encounter with Christ is vital, is important. Arogoburtemi sarasademtsütsüogo, sanakari sarasademtsütsüogo, saka nai Kibubaji personally ajurur majurur ibaji dang agoya. Tasüyipten nung mejanga lir külen, sarasademi ajar aser sarasademjang ta asübaji, tanela kümzüktsü atema sarasademjang tar, mulumi muner. Sarasademtsür sanakertemibo, Tsüngrem lartemi sarasademtsür, saka pai Tsüngrem taojiji angateta, pai dang kodaki anir otettsü ta angateta, Kibuba den iba nija tesendaktepji yuteter aser meyuteter ta tangatetbaji asenoki kanga jangja litsüla. Asen timtem tekangshiji bener Kibubaji ajurutsüla. Ashiba ama kilir sangjia shiranga liasü, timtema liasü. Lenir sangjia kanga timtema liasü iba jagi khuret tulu asü. Timtem tushi ulura. Pa Yihuda nunger tamburtem to yoka süngdo. Tamburtem to agi kechi ashi kechi mashi pai memetet. Saka lenir sang to agi wer külen Yisu to ajurua pai khuret ajak to lemsatepdang, asenoki kechi atalok lai nung azünger, Kibuba süngmangset, Kibuba süngmang. Pai personally Kibubaji ajuru, asen taküm nunga ya dang shiner. Khrista ajurur külen, Khrista na ta nangzüker külen, baptism agir külen, küm aika asenoki Tsüngrem den jajar ta ser arua litsü südi. Arogo nung tenzüker ta ser külen, government office balala nung tenzük yonga, Kibubar wadang asoshi shilem agirko ta asüba tangatetba aika litsü südi. Saka tangaribo konang nüngsang agütsütsü, tetushi agütsütsü, Tsüngrem den, Kibuba den personal encounter asüba tanga, tesendaktepji lir mali. Asenoki ibaji, iba tapak nung yagi, iba lai nung yagi, asenok mulungjang nung jembir. Asembuba nung, Tsüngrem nungi dang, Yisu nungi dang teyariji angutsü ta masü. Pa den tesendaktepji, personal encounter ji alitsüla ta dang masü, saka ya shiner. Kibuba dang ajak shitettsüla. Tsüngrem dang ajak shitettsüla. Tulur ajurur. Na teyari bushia wor külen nüngdakji ashitsü atema ajurur. Saka tulurji do, tashi temeteterji do, pa angudangji atendena tsübu süta, khuretji meshitet nungbo pai meyaritettsü asüngdo. Tsüngrem dangi onü nungbo, Kibuba nungi teyariji akinü nungbo lanurtema, tsüraburtema, tanurtema, atianutem, asenoki ajak rakpoka Tsüngrem dang shitettsüla. Kibuba tsüngdang toktsüka asenoki yutettsüla. Na timtetem, ozü kidang na aitsü kü dak malang. Na? Ni ne dangi arutsü malang, odang shiang. Ajak ashiba koji joko. Pa kechi tia jenjang nung lir, pa kechi langa lir, malang item ajakji ashiba koji. Speaking out everything, pouring out everything. Nia pangdak nung aliba nisung ado ta ashir pai. Ni ozüng agütsür, aser kü ozüng mangar shinga mali. Police tema madang, sap karu nungbo tak ta asütsü. Akini yonga, makini yonga. Oji dang shiang kü kilirji aneptsü. Asenoki Tsüngrem dang openly, frankly, shiteter, meshiteter. Asenoki Kibuba dangbo shiteter ta shirko ya, saka ni metemer aika sa ajurur. Tenla kidangi wor kü kisüng lia, apudaker sarasadem yonga, ni ai pelenba, ni tai menaba nunger ya kübang nungi adoktsü, ola adoktsü ya ni tsüburdar, tasü maiterdar, pa kisüng lir koji. Tai menabaji mojungur asüngdo. Kinungtsü mali yonga, tsürabur mali yonga, metemer mali yonga, shinga mali yonga. Tenla kidangi arur külen kü kisüng takdang pa taka nung ya. Yangi apudaker sarasadema Kibuba tsüngdang kübang nungi tai temenenji menangzükteter. Tsüngrem dang dang kü mulungjang nung kechi lir, nai meteta lir ta shir külen ayazüker ta shir. Tesüngmangtsüka to. Tsüngrem dang ajak shitettsülaogo. Kü tashi maitem ya liargo. Nükta pangtaba, ochi mashiba, tangar ashioktsüba, metemer jashidaktsüba. Na? List ji odang shiang ja, Tsüngrem dang shiang. Kibuba, ni ya inyaktetargo ta asüba, ni nisunga tepsettetargo, tepsetago, ni tangara ashioktsütetargo, ashioktsüago. Na? ni ozüng agütsür, parnoki tashi mangaba kene danga mali ta shiba ama. Tsüngrem tsüngdang nangzükangma. Ya dang shiner, asenoki tangar dang meshitetaka, Kibuba dangbo ajak shitettsüla. Kechiba ta süra asenoki kodang shitetdir pai asenok yaritsü. Saka temulung shirangtsü kati asenok aikati meshiteter. Pei tai temenen, pei tashi maitem, tebang nungi adoka menangzükteter Kibuba tsüngdanga. Atasa li nungbo Tsüngremi asenok kodanga meyaritsü ta kü tebilemba ka ni ashir. Asenoki tapet meraji agitsüla, the right step we have to take. Tamang aser mamangba tena tsüngda nung dang lir. Iba step ji agitsübaji, ni amanga agi nungbo Tsüngremi ni yaritsü. Ni mamang nungbo takoksa dang ajurutsü. Result ji positive aser negative dang, benefit aser loss dang, takoksa tajangzük dang. Aseni tatemsa yangi tetuyuba asem agütsübaji, Tsüngrem nai dang ni yaritettsü ako ta jangja metetbaji. Aji sür külen asenoki Kibubaji personally ajurutsü. Aji sür külen Kibuba nem bendanga agütsütsü. Bendanga agütsütsü. Khurutem ajak agütsütsü. Lai nung zülua lir, pezübuba nung, iba asüba jagi Tsüngrem süngmangdaktsür, Tsüngrem peladaktsür. Tsürabur ka peladang tanurtem kanga temoatsü angur. Tsüraburi bener aru sempet ka agütsüdang, tanurtemi kanga pela süda agizükba, oja oba kanga pelar koda asüdang tsüraburtem dang tepelaba aser. Tsüngremi ya asenoki pai mulungba ama, kodang pai mulungsa asenoki mapatem inyakdir, mera tapetji agitetdir, Kibubai kanga pelatsü. Aser iba result ji, parnok kidangi kodang meyipa o, kilir sangji aneper angu ta lai nungji zülua lirji. Kilir sangji aneper angu tetezü, lenir sang indang khuret tua ajak to Kibubai bener wadok. Tsüngremi item ajak jok agi nadok. Aya, ya tashi na, ta Tsüngremi ashi ama, Yisui lenir sang dang ya. Na tashi tulu, pangdak aliba, nai ashiba ajak, tanidakertemi ibaji inyaker, saka nai ya tashi na, ne tamang ya ya tashi na, nai bendanga agütsüba ya ya tashi na, nai ni ajurui aruba ya ya tashi na, aya, ta Kibubai ashitsüsa asenok ya liteter meliteter. Ochi nung asenoki nokdaka Tsüngrem tsüngdang ya aonungbo Tsüngremi memoatsü malitsü ako. Lanurtem tatemsa, tsüraburtem, tetenzük nung ashiba ama, pei yari asenoki khuret bena lir ko. C.S. Lewis-i ashiba ama, Tsüngremi asenok pela lidang pai tanemi jembiar ko. Asenok mulung sentsü nung, asenok mulungjang nung pai jembiar ko. Saka anosa, kodang asenok madak khurettem arudir, timtemti arudir, pai ayimoktsür ko. Kechiba ta süra asenok ya mejanga lirtem. Asenok ya pai mesüar ko, Tsüngremi aria bilemba agi, kü dangi arung, kü dangi arung ta mesüar ko pai. Anungji, iba lenir sang taküm nung jagi, iba lenir sangi ajangshiba nung jagi, asenok asoshi, anosa shidi, mezüng nung, asenoki Yisuji shiba jangjadi. Tanabuba nung asenoki Yisuji ajurudi, personally ajurudi, aji tongtibang. Aser Kibuba dang asenoki bendanga agüja rakpoka shidi, sanaker danga meshitetba khuret, tsürabur danga meshitetba khuret, Tsüngrem dang shidi. Aser iba ajangaji Kibuba pelar. The joy of the Lord is my strength, ta lir to laishiba nung. Kibuba pelabaji ni atema tashi ado ta asübaji. Tsüngremi, Tsüngrem o tangashirtem maneni dang moajang ta sarasadema iba oji tatem aser. Asenoki tatemsa ano telok ken ka tentsü, ken züngdangba 274, maneni inyakdi ta asübaji. 274. Lapokra bangla asenok ajak noktaker choir masüba ya ni atentsü. Tatemsa asenok ajaki shilem agiadang telok sarasadem mapang ka kir iba tekülem ya tembangtsü. Onük ana semchika lemsatepdi. Tamasa ata conference atema asenoki maneni dang khuret bena Tsüngrem dang sarasademtsüdi. Tuaki junga amungba dang masü, saka telemtetba sentong tarutsü atema tajung yanglutettsüsa, telemtetba akitettsüsa, Kibubai laishir temulungjang nung jembia shisatsü agüja len aniang ta südi, kechiba ta süra iba nungji tenzük nung dang asen alima ya melenshitsü, tajungba akümtsü, ta Tsüngrem dang temoatsü mishitsütsü, asen sanakari anir, tuaki kuinaka tendaki parnok miba maru tashi Tsüngremi len aniang ta shitsü, iba denji külemi tao nung asen sanakari aji Tsüngrem o abentsü lir, iba atema tashi mishitsütsü. Tao nung taba ola ajanga concert koba ayongzüka lir, iba sentongji Tsüngrem nem bendanga agüja temoatsü mishitsüdi. Aser asenok ajak atema shisa buluba khuret aliba matric aser 12 result May 31 nung adoktsü ta information asenoki nguogo. Anungji iba result atema asen arogo chirtema shirnoksa iba tatidangji agüja lir, Tsüngremi dang mulungra bangla takok moajang. Temaba jenjangi tutettsüsa Tsüngremi len aniang ta temoatsü mishitsüdi. Asen arogo nung ashiba ama shirangertem aika lir, khuret benertem, balala bena lirtem aika lir, Kibuba nungi asen khuretem bendanga agütsütsü. Asenok atema temoatsü mishitsü. Aser shirangertem, timtemertem atema teyari mishitsütsü. Tetenzük nungi tang tashi Tsüngremi kanga moaja len aniba asoshi, Tsüngrem tenüngsang adang külemi ola adoka shilem agia sarasademer tekülem tetem asütsü. Hallelujah, hallelujah, Kibuba taküm Tsüngrem. Oba nai tanep iba mapang tajung, temeshi amung ne, ne temeshi kidang ya arua ki na külemtettsüsa, Tsüngremi arishi moatsü, anema toktsü, Oba ne tenüng kanga dang asangar ni. Tashi mai jenti liaka nai kanga meima Oba nai len aniogo, nenem tetushi agütsür. Ne chirtemi külemi longjema tanüba yangi manenidang, ATA conference atema sarasademtsür. Kibuba iba conference ji kangasa tongtibang lir. Laishirtemi Oba telemtetba kobasa agidir, kechisarena onüktemsa jembidir Tsüngremi shisatsü moajadang tajungtiba asoshi nai len aniang. Yamaji ano ozü sanakari anir laishirtem koi naka tendaki parnoka kümzüka dang moaja len aniang. Meyipa maru tashi Tsüngremi Kibuba aojia Tsüngremi moajang mano ta sarasademtsür. Sanakara town nung koba shilem agitsü lir, pa taküma ajungketa, Tsüngremi ne sentsüwangshi asoshi, nüburtem temoatsü tulu asoshi amshiang mano ta sarasademtsür. Town nung koba taba ola ajanga, Kibuba concert ka ayongzüka lir, Kibuba tenüngsang ken atendang, ne nüng sentsüwangshidaktsütsüsa, ken tenertem ajak nai moajangma. Aser Kibuba lanurtem, tsüraburtem, shirnoksa arutsü, iba concert ajanga temoatsü tulu ngur aotsüsa, Kibubai moajang mano ta sarasademtsür. Cluster aser 12bur tatidang agütsür külen Oba, yongya süta, tsübu süta, arendaka lir. Kibuba taba chirtem talisa, tatidang koi nakati agütsüogo nai dang mulungra bangla takok bener ojang, temaba jenjangi tutettsüsa Tsüngremi lenmang sadema lapokjang mano ta sarasademtsür. Manenidang Oba iba arogo kübok, shirangertem koi naka lir Kibuba, ne temeshi kilemboki aidagi, na külem naka, timtem balala aliba yong, tetsükdaktsü balala aliba yong maruteter. Parnok ajak asoshi Tsüngrem nungi tashi tasen temoatsü taneptsü mishitsür. Onük khuret tema ne ket nung bendanga yutsür. Tanüba Kibuba sarasademer tenzükba ama nai tatem tashi kanga moaja len aniogo. Khristai dang onok yaritettsü ta jangjatsüsa nai onok mulungjang nung jembiang. Aser ne den nija Oba tesendaktep yutettsüsa Kibubai dang yariangma. Manenidang Oba, khuret ajak nenem agütsütettsüsa, ne dangbo shitettsüsa nai onok nem tashi tasen agüjang. Kechiba ta süra item ajak ajanga na pelatsü, na süngmangtsü, aser na pelaba nung onok atema temoatsü dang lir ta angatetdaktsü nung Oba, ne tenüngsang adang, ne chirtem ajaki iba temeshi kilemboki adoktsür odi. Tanaben majurutep tashi, Kibubai dang kümzüka moaja len aniang ta sarasademer, nai teti mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser